Hatüowa Akashvani Kohima, tenapu ngaolan pongjai phanang. Wangne kengnyulan jaiye tamnang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a India jing okpu shiyongpupa wonga Indians lan-e mongha ülengpu me ngohnang. Union Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh-e Covid booster vaccine GEM-CoVac-OM wange tam. Üne Centre-e Eastern District wok jingne Autonomous Council linglak propose ne mengpu me Nagaland sokali-a consultative meeting jingne nyikpu ngohnang. Ngaolan khoiya pha tamnang. Prime Minister Narendra Modi-a ipu-a India hei US partnership-a sukhak-e ngaipu jingne mengpu partnership yeje, hatüowa ütinglak-e monghümpu, shüpshe haopu hei jinge jappe lingpu partnership ja ngohnang. Washington me US India Strategic Partnership Forum me ngaoyange Modi ipu-a India okpu shiyongpupa wonga Indians lan mongha ülengpu me ngohnang. Prime Minister Modi ipu-a hatüowa American lan-e teipu me jamlo yoyo yeje. Prime Minister ipu-a India US partnership-a munyi jatli hei yoi jing kahtalan jingne kao ngohnang. Paje ipu-a India hei America yonge ütinglakpu partner linglak jingne jatli munyi-a ngaokham üyong yayangki. Modi ipu-a tenyih India infrastructure me khoja 25 billion dollars phei nyeye invest ne mengpu ngohnang. Paje ipu-a India jing hatüo jonge yahpu pungao me America jingne ütpu yenangpe ülam linglak ülam ngohkelak. Prime Minister ipu-a nyaisha me pheilai linglak-a i jing sokali jing jinge jappe phanne phapu ngohnang. Modi ipu-a yelakpa history me haowe hümpu-a aopu India jalon ne jongyahpei kahtoknyu nopu okkeshangnang. Paje ipu-a tenyih India me tangshimlan yonge nahalangpu ngohnang, üne shiyongpupa skill hei professional linglak wong ngohnang. Prime Minister ipu-a India me hatpa leppe university üla ja eppu, nyi lüm leppe Atal Tinkering Lab lingpu, nyi i leppe college ja lingpu, nyi jaiye ITI üla ja eppu, üne wangpeng leppe IIM hei IIT üla ja eppu ngohnang. Modi ipu-a hatüo institute lan mepu nahalangpulan-e kahtoknyu te jamlak jingne lingpu ngohnang. Union Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh-e mRNA based Covid booster vaccine GEM-CoVac-OM menyih New Delhi me wange tam. Vaccine-a India me lingpu üwangpa booster COVID-19 vaccine ne menge yonge pa-e taipu Omicron variant te henge ling ngaipu ngohnang. Booster vaccine-a Covaxin yejikema Covishield dose nyi kepyang pheilan-e keppu oklak. Vaccine-a India me jatli 13 nopu centres ta me phase lüm shepupa clinical trials ngohpu me haopu-a imei wongnange ngaipu ngohnang. GEM-CoVac-OM me pg yenangpu thermostable vaccine ngohnang. Tüome ülao approved mRNA based vaccines jingne jonne ngohpu ultra cold chain infrastructure wongpong ne yemeng, tüo jingne pan India deployment jingne nyaisha me lingpu ngohnang. GEM-CoVac-OM-a Omicron variant jingne Drugs Controller General of India jing office me mokshepu wongpong te jolak authorization tüoyangki. Vaccine-a Covid Suraksha Mission phang me lingpu ngohnang. Nagaland sokali-a consultative meeting ja ngohlak ipu-a India sokali jing proposed proposal-e state jing Eastern District wok jingne Autonomous Council ja linglak ngaokham phapu me ngohnang. Principal Secretary of Home me phapu meeting ngohlak ngaolan me i tampu-a meeting-a Phonglong phongle tapan ün ja tangkhao me State Banquet Hall Kohima me ngohlak. Chief Minister, Deputy Chief Ministers, Speaker, Ministers lan khongkümpu, MP Lok Sabha hei Rajya Sabha phei, Chief Secretary üne state sokali jing ülao senior officials lan tüopa meeting te omkelak. Sokali-a tüopa meeting te omlak jingne advisors lan me Noke Wangnao, K Kongam Konyak, S Keoso Yimchunger, Z Nyosito Nguti, Teplo Chingang Konyak, Keosomio Yimchunger, Sitrong Keo lan te, meeting te Members of Legislative Assembly lan me A Nyimnyei Konyak, Neiba Konyak, C Kipili Sangtam, P Longon, Chengwet Kasep, Y Mankhao Konyak, P Pangtik Phom, A Pongsei Phom, Y Lima Onenchang, Imti Chopa, Binai M Lamthio, hei C Manpon Konyak lan yahyange peilak jingne yoppe tongnang. Ünyu President hei Representative Lympung lan peilak me Central Nagaland Tribes Council, Tenyimi People's Organization hei lanshepu 12 tribal hoho hei bodies lante taopa meeting te omlak jingne nyiknang. Union External Affairs Minister Dr. J Jaishankar ipu-a, India yengohwape Passport Seva Program version 2.0 lingtailak üla hei e-passport upgrade ne menglak sheyange lingtailak ipu ngohnang. Passport Seva Diwas me menyih i ching ngaolan me Dr. Jaishankar-e kahtalante passport hei hükihpu services-a hipak khakshupu me pha tamlak, monghümpu, olowe jaoshepu hei kentingpu ülam me pha tamlak i tam. Dr. Jaishankar ipu-a, hatüo toishaolan-a kahtalante passport services shemeipu ülam üla me phalak üne data security phei kahtalan jingne nyaisha me nyoipu ngailak i tam. Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang, numan-e hatüo ngaolan-a News on Air app YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Prime Minister Narendra Modi-a menyih Washington DC me Google CEO Sundar Pichai, Amazon CEO Andrew Jassy hei Boeing CEO David Calhoun phei yoiyoi ne haopu ngohyangki. Modi phei meeting ngohyang phei me Google CEO Sundar Pichai ipu-a, Google-a India ching Digitization Fund me $10 billion invest ne mengpu jeng Prime Minister phei iye mei tamhanpu ngohyangki. Paje ünyu GIFT City Gujarat me Google ching Global Fintech Operation Center eppu jaiye tam. Pichai ipu-a Prime Minister ching hitai Digital India-a i ching hipak shaotan lamnyu me ngohpu she üne ülao kahmüklante linglak jingne leinang she blueprint ja kih-e sha iye ngenang. Amazon CEO Andrew Jassy ipu-a, i ching company-a India me sheyongpupa investors ja ngohnang. Jassy ipu-a, iman-e $11 billion a invest ne menge shoyangki, ünyu ülaopa $15 billion invest ne menglak taipu me, pongshai taphei me $6 billion ne mengkelak. Boeing CEO David Calhoun ipu-a, yonge wongpong yah teilak-a, India jalonlak jingne Prime Minister Modi-a yonge ütinglak-e mongha-e monghümpu ngohpu ngohnang. Paje ipu-a Modi-a aviation hei aerospace me yonge monghahpu ja ngohnang. Post harvest management hei fish processing jeng me specialized skill training program nyih i ngohpu menyih Chinese Wokha me shoyangki. Training ngohwante District Fishery Officer Biren C Thori yantan-e nyah toinan jingne yonge meiye peiye shoplak wongpong jeng ngaowe tam. Yantan ipu-a, khakshu-e peiye shope lingpu-a, nyah toinan jing quality, hahokpu hei, yawe leilak ülam jingne wongpong ngohnang. Nyuma ünyu lam ülampu peiye shope lingpu me, materials shupu liye yahpu, jaoshe lingpu hei innovative packaging ülam sheyange haoyangki. Trainees lante modern packaging technologies hei materials lan hipak laolinge meiye anglak haowe tam üne taowe iman jing pheilei lingpu value sheyong she ngaikelak. Training-a hongnyih Wokha me wangyange Fish One District One Product lingpu wongnange tam me wongpong linge tailak ngaipu ngohnang. Training-a District Administration Wokha, Department of Fisheries hei Aquatic Resources Kohima phei taijam pongpu me mushap yangki. Indian Space Research Organization-a Space Science and Technology Awareness Training START she nyikpu iman jing special taitam jing nodal center jane University of Science and Technology Meghalaya USTM lepu ngohnang. Tapa taitam me lam ülampu space science nyoi ponglak me astronomy, üne astrophysics, heliophysics hei sun earth interaction, instrumentation hei aeronomy sheyange pongkelak. Tapa Indian Academia hei ISRO centers mepu scientist lan-e pha tamkelak. Space Science hei Technology Research me PG hei final year UG students ne ngohpu lante jamlak jingne START program ngohlak jingne ISRO-a North Eastern Region me center ne USTM saha lipu ngohnang. Region mepu Physical Science and Technology students lan-e hatüo hatpa lam lao linge ngohpu me iman-e online registration yahyang phei me ümei yephape digital program te join ne mengpu oklak. Nagaland Olympic Association-e menyih Indira Gandhi Stadium Kohima me Olympic Day phatpu muishapu ngohyangki. Secretary General of Nagaland Olympic Association Apu Mitha ipu-a, hatüo taitam me Olympic values teitüolak saha jingne yeje hüpoi, nyulom palom te üyin nyoi ngoh active ne menge, üne, püm tangte meiye anglak hengtamlak jingne ngohnang. Olympic Day phatpu müktak pe-a, Olympic values-a aiha pange lingpu, na-a lange meipu hei wangshim phei ngailak üne, meitam yahpu nahalan, lungmei lan shepu, lungmei nahalan shepu mong me püm tangte po lingpu hei püm tangte meiye ngohlak hengtamlak jingne ngohnang. Meitam yahpu lan-a yoiyoi wangpeng üwin nyi ne shekona lan-e netanlan munyi ne tam ngaiyangki. Tüopa meitam me, tüopa taitam jing ngaomük-a Let's Move phang me ngoh. Tame hongli mong meipu phei kahta 450 phei me peli meitam yahyange, iman jing athletic wong hei sports te mong phan phapu haopu ngohyangki. Üne Nagaland mepu wonwangpulan kahta nga ngoiya, 52 shepupa Senior National Wushu Championship Pune Maharashtra me, hatüo le 26 mepu le ali ja te ngoiya ngohlak me, meitam yahlak. Iman-a Nagaland Wushu Association min me coach manager ne Gabriel Kamo hei Azovi Risu woiyange omkelak. Tüopa teamlan-a National Championship me weilak jingne hat nga nyih ün me Dimapur me yayongpu ngohnang. Coach Gabriel Kamo-a players lan tang me monghümpu i tampu-a, National Level Championship me iman-e shemeipupa performance pha kelak, üne iman okpu te ota mongmeilak. NWA President Kutijo Kamo-e ijing ngaolan me wonwangpulan te championship oklak jingne iman jing shemeipupa wong phalak e tam. Association ipu-a hatüo National Championship me category lan shepu me quarter finalist lan-a noklat le ükümpa hat mepu shao üm le wangha 2023 wangpa hat te ngoiya, Goa me National Games wangha 2023 ngohlak jingne ninge qualification ne menge tamkelak. Ngaolan shosha me kümne kengu ja me pha tamnang. Prime Minister Narendra Modi-a ipu-a, India jing okpu sheyongpupa wong-a Indians lan mongha-a lingpu me ngohnang. Union Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh-e COVID booster vaccine GEM-CoVac-OM wange tam. Üne Centre-a Eastern District wok jingne Autonomous Council linglak propose ne mengpu me Nagaland sokali-a consultative meeting jingne nyikpu ngohnang. Tenapu ngaolan hame shonnang sha nengya lante lokpe hem jaya.